Treba pronaći, treba kao, treba znati što želiš. Čekaj, treba znati što želiš, treba pronaći svrhu, biti uvijek korak, treba odgojiti dobro djecu, ok. Jel idemo od tog ili iz početka? Ja ne znam gdje si sad. Znam ja gdje sam stala. Ajmo, stavi. Treba smanjiti stres, treba znati... Treba znati disati, jebem te. Ajde, iz početka, samo idemo, nastavljamo. Treba smanjiti... Iz početka. Treba voljeti sebe, treba meditirati, treba biti... Treba... Čekaj, zavoljeti ko petak, Jedan, akcija. treba svake godine na sistematski pregled, svakih pola kod zubara da ne... A mislim da si ovdje gledala. Aha, tu. Da, kad si rekla to. Treba biti svjestan, jesti samo zdravo jer nije ovo. Nije ovo. 3, 2, 1, akcija. Treba svake godine na sistematski pregled. 3, 2, 1, malo. To je sve. Akcija. Treba biti zlatno dijete i uzoran đak, diplomirati, a onda uronuti. Ne bih se namakao. 3, 2, 1, akcija. Treba imati plan. Treba znati što želiš, treba treba biti... Moram ispočetka.